hay bong nơ pạ khang na bong ở miền pạ hòn ồn bong ở miền pạ ấy bong ở miền pạ hòn còn là trong gì tha bong ở miền pạ ấy cứ bong ở miền pạ ấy bong ở miền pạ ấy à cái nắp bạ chưa kén vậy tha kén khăn miền cái nắp pạ na đi kén ấp chỗ cái nắp pạ na đi bắp cái trong bắp cái thạch cái thay thằng nào nó គេថាយើងដែលចូលរួមគិតគូសង្គមហ្នឹងគេថាយើងអាក្រក់ហ្នឹងគេថាគេនថ្លៃថ្នូរណាអត់ចូលរួមគិតសង្គមគឺដូចអាចឆ្កែអាចឆ្លងសង្គមអាប្រូនអាតេញ៉ាមិនហៃថាហៃអត់មានគណៈបកហៃមានគណៈបករបស់ហៃណែមកក្រុមបាយអត់គិតគូពីសង្គមទេហៃគណៈបកឆ្លងគណៈបកចាំតបើបញ្ជុគេធ្វើសង្គមល្អហៃចាំច្រាស់ជាមួយគេដែរអាគណៈបកឆ្លងគេធ្វើឯងថ្លៃថ្នូរស្រឡាញ់ភាពជាឆ្លងរបស់ខ្លួនទៀតណាសត្វតែគេចូលរួមនឹងនយោបាយហ្នឹងទាំងប្រសងទាំងអីលោកខំប្រឹងចូលរួមដើម្បីផលប្រយោជន៍របស់អ្នកដតីកាត់មកទាំងបបាក់វេទនាខ្លួនជាប្រសងគេថាឲ្យសពគ្រប់បែបយ៉ាងទាំងអស់ដើម្បីគិតគូររឿងសង្គមវាទៅជាមានតម្លៃមិនស្មើនឹងឆ្លើងវាថាវាអត់មានគណៈបកអីសោះអាថ្លៃធ្នូអាធំធៅអាមានសិលធម៌អាយើងគិតគូពីរឿងគេពិបាកចង់ងាប់មានសម្ដីធំតូចធំតូចដោយសារចិត្តរបស់យើងខ្វល់ខ្វាយពីគេវាចង់យកភាពអាក្រក់មកដាក់លើយើងអាត្រង់ខ្លួនវាឆ្លើងសោះវាចង់យកអាភាពមានសិលធម៌ទៅដាក់លើខ្លួនវាហើយមើលឆ្កែពេលគេងូតទឹកឲ្យវាលាស់មិនអញលាស់អញ្ចឹងយើងខំប្រឹងជួយគេវាថាយើងអត់សិលធម៌ខ្វល់ខ្វាយអានិកាជាពាក្យសម្ដីធំតូចហ្នឹងហើយវាថាយើងអត់សិលធម៌បងប្អូនដល់វិយោទឹកទៅដាក់លើឆ្កែអញ្ចឹងហើយមើលឆ្កែមើលវាលាស់រហូតកុំយកភាពអសិលធម៌មកដាក់លើអញសុំទោសសិលធម៌ខ្ពស់ណាស់មិនត្រឹមតែសិលធម៌ក្នុងនាមជាពលរដ្ឋទេណាសិលធម៌ក្នុងនាមជាអ្នកដឹងមុនគេបើអញដេកបានអញដេកទេណាអ្នកមានរក្សាខ្សត់ដោយសម្ពុតពត់ពីក្រៅអ្នកប្រាជ្ញរក្សាក្លៅដោយសំពើនៅសំតានសិលធម៌ខ្ពស់ហ្នឹងណាមិនចែងយកពាក្យអសិលធម៌មកដាក់លើអញងាប់ហើយចង់ចាក់ទឹកលើឆ្កែអញឲ្យលាស់ទាល់ស្ងួតរោមសុំទោសជួយមិនបានទេអសិលធម៌អញអត់មានប្រពន្ធមានកូនទេបងអញគិតគូរដល់រឿងគេសុកចិត្តយកដើមទ្រូងរបស់ខ្លួនឯងទៅពាំងសពបាត់សពយ៉ាងទាំងអស់មិនត្រឹមតែពាំងពាក្យសម្ដីរបស់គេដែលតេះឌៀលទេអញមិននឹងពាំងគ្របនឹងឯណាផងអញនឹងពាំងគប់នឹងឯណាផងហើយយកឲ្យអញជាមនុស្សអសិលធម៌ហើយហែងនៅតាមផ្ទះនោះគ្រាន់តែស្ដាប់សោះKhem Veasna បើនិយាយអញ្ចឹងគេទទួលយកបានគេស្ដាប់គេបោះឆ្នោតឲ្យព្រោះមិនអាងប់ទៅឲ្យឆ្ងាយពីអញមនុស្សថោកទាបក៏ហែងចុងណាមនុស្សថោកទាបដូចហែងចុងណាកុំមកបោះឆ្នោតឲ្យអញកុំមកគាំទ្រអញបើចង់ថាអញល្អបើចង់គាំទ្រអញទៅដូរអាមកយកថោកឲ្យចឹងសិនណាបើនៅអារបៀបថោកចុងណាហើយមកគាំទ្រអញថោកទាំងអញទៀតបងប្អូនណាខ្ញុំនិយាយដដែលដដែលសម័យសម្ព័ន្ធដើម្បីប្រជាធិបតេយ្យគឺជាឆាកប្រយុទ្ធងាប់រស់រវាងសភាវៈល្អនិងសភាវៈអាក្រក់វាប្រូនយើងដាក់ឆ្នាំប្រូនយកទៅដល់ដាក់ឆ្នាំប្រូនប្រូនណាកុំដាក់ឆ្នាំអញ្ចឹងមកហាម៉េចហើយចង់នៅក្នុងពោះគេហ្នឹងហាហេកុំជេយកបល់សត្រូវហ្នឹងយកបល់ប្រូនហ្នឹងអញជេមករោងមិនក៏គេមិនត្រូវពួកគេអត់ប្រូនហែងយកប្រូនហែងចង់ទុកខ្លួនហែងនៅក្នុងខ្លួនដើម្បីបញ្ជក់ឈាមគេរួចហើយហែងកុំឲ្យអញដាក់ឆ្នាំប្រូនសុំទោសអញដាក់តัวងាប់អញប្រឆាំងជាមួយហែងតัวងាប់បើហែងមិនងាប់ទេអញងាប់រឿងឲ្យសម្រោះសម្រួលគ្នាគឺអត់អត់ទេរឿងសម្រោះសម្រួលគ្នាអត់ហ្មងមិនថាប្រូននឹករឿង10ទេណាឥឡូវបើចោះអញ5បានណាទុក5ណាឥឡូវបើចោះអញ6 7ណាទុក3អត់ហ្មងវាយឲ្យតัวឈូសធៀតខូចគឺជាឆាកប្រយុទ្ធស្លាប់ដួសរវាងសភាវៈល្អនិងសភាវៈអាក្រក់ពីដើមរៀងរៀបមកម៉ែឪចដូនចតាយើងបងប្អូនចាញ់បានទៅជាប្រាក់ឈ្នះបានទៅជាមានណាដកទាត់ថយរហូតណាអញ្ចឹងហើយបានសភាវៈអាក្រក់វាឡើងចាងសម្បើមណាសពថ្ងៃបងប្អូនចំនួនយើងវាយផ្ដាច់ព្រាត់ហ្មងក្នុងសមរភូមិនឹងគ្មានចរចាទេជាមួយព្រូនឬមួយហែងចាញ់អញឬមួយអញចាញ់ហែងរឿងឲ្យចរចាគឺដាច់ខាតមិនចរចាជាមួយថ្ងៃឡើយគ្មានទៅសម្របសម្រួលជាមួយនឹងសភាវៈអាក្រក់ឯងបងប្អូនមានតែងាប់ហើយនឹងរស់សងខាងហើយធ្វើអស់ក្បាច់ហើយ
anh có thơ ọc bạch anh, ọc bạch anh đây. Bóng bảo ơn nè, cà bất đó, bè đôm là bò dương tử lý á. Bò dương mơ là ở chứ rơ á, dương mình bán bạch hăng chứ mùi nâng khoa bà gió cho bà viết tê. Cứ dương con ta bạch hăng chứ mùi nâng ca dô khóc rồi bà viết tê phân nông. Rốt hiếp càng cái mơ ta khơi thay dương bạch hăng chứ mùi nâng tầm nảy. Bạch hăng chứ mùi tuôn đề tí, kê có bông rô xí bán khăn ông tầm nảy, khăn ông tuôn đề tí. Vì hát bạch đôi chứ dương bạch hăng chứ mùi nâng khoa bà gió cho bà viết chăng. Bên ca bất đắc mơ là chứ rơ á, dương bạch hăng chứ mùi nâng ca dô rồi bà viết. Dương dô thang. Lời á. Miền ta mà liên bi liên ta lá xìm ốc tế ảnh đi. Hay anh nói ta rơ tiết anh chẳng. Hay anh nói ta kênh nói ta chọn bán chậm nanh bê kê ta anh tiết anh chẳng. Hay anh cơ lạc mà, hay mơ cơ lạc. Vì miền lôi ta mà mơn bi mơn ta lá với ruột xuống á. Chỉ vất ta xâm khăn bằng phật á. Cứ xì cái đây xóc nông lời chất á. Dương dương vô chẳng á. Hay anh áp vô chẳng. Hay anh cho chất rơ mỏng. Mình đang ta rơ cho ta thơ ấy. Mình đang ta rơ cho ta thơ ấy. Bên là cho chất rơ mỏng. Còn là cho chất á. Đôi ta chạc mùa chân chăng á nè. Vậy chạc mùa chân chăng. Quát luộc đồ ta mới khám anh. Con áo thơ ấy còn thơ đó. Cứ tham nơi chôn ấy ấy ở con cái lại luộc lại đồ. Nó quát chô chật mong quát mày khoác lối với bóng con. Cứ quát nơ ta luộc luộc toàn ta đua bụng mong. Xưa giờ anh chọn bàn ấy. Mình chọn bàn ấy. Mình chọn bàn lối. Anh chô chật ta luộc chăng. Chô chật toàn ta đua bụng mong. Anh ấy chô chật ta chi chôn kê. Chô chật ta sẵn cất sẵn cân kê. À miên lôi rắp rơi liền hả năng á. Nơ ta chi chôn kê tiết. Hãy vô lời cho thơ ấy. Anh mình đang thay vô cho thơ ấy. Bạn anh cho chất bàn lời rồi ngay chẳng mong. Lời nâng mình khóa ấy bằng bồn. Nhưng mà nhầm thay dương mình bà chàng chỉ muốn nâng phát bà giói bà viết tê. Dương bà chàng chỉ muốn nâng ca vô. Rồi bà viết thầm mình nữ vì thơ ruôn nâng miên lời chẳng. Dương nhìn thầm mình chả bạch miên lời chẳng. Bà chàng ca vô lên nâng. Ca bất đó. Bà vì vô đâu dương á bằng bồn. Bà giói bà viết thông chỉ nâng tiết bằng bồn. Bà xa mà xâm phút đó ca vô rồi bỏ mình nữa á bằng ổn. Cứ cái thá ta rốt luộc ở xong bà rạc hàng cái lái vô mà nhuất tòn hà. Bà quất luộc xong đại anh thá đạch tòn hà đó con. Đạch tòn hà đó nạp thẹt xong tại bà răng sau kháng. Đó bê kê mơ tại bà quất kê thá bà quất nâng bà chăng nâng phò bà giói bà kê. Ốc tê bà quất rô phò bà giói ai ta. Hai anh chờ lắm phò bà giói, hai anh chờ lắm phò bà giói. Bà quất ấy nát ta bà thập phò bà giói mẹn chăng tê. Dương xong ngay chăng này. Thà con ơi chúc tư, à đô cả ai mà lộp sạp kê nâng. Đó bê chết bò dương bán sốc á. Con anh có bán sốc đây. Con là bò con anh có bán sốc từng ọc nhiệt đây. Dương bà chăng môi ca vô bà viết à. Viên vô tha viết thơn chăng viết trái ca viết phò bà giói bà viết. Dương thơn chăng bà chăng môi phò bà giói bà viết. Ốt bà chăng tê. Tớ đó bê chết bò dương thay thân nô tớ dương bán sốc từng ọc nhiệt. Con cháu bò dương có bán sốc từng ọc nhiệt đây. Dương ốt bà chăng chứ môi nếu ai đang miên lôi ta chừng nâng, bây giờ dương khách nào, phụt bốc ở lôi lên bán. Bên đập lời gì vật ở trong tay cái tay ập lời đúng không? Vì mình mát tay ập lời chi chuẩn kê miên lôi trái nâng tê. Còn anh khơi còn anh đào khâu ọt. Bác sẽ nói cho dương ta bà chàng mùi phò bà giỏi kia bông ôn nhóm phê ra ngọp á nha bông ôn. Sắp ngay á, bây giờ miên bà nhà hà lươn nhà nào mà đón bông ôn. Bố dương tụng ọc nế chạy ta mọc rạp cái nhóm thà. Bố á bố nhóm phê bí giả bác tập hiếp bác bố đó lại. Nhóm tham bà kích bù hiển đôi thay đấy. Bà kích á. Anh bà chàng chờ bôi kê chở nà. Nẹ sát sát nà phong. Ông ca sẵn cung si vơ phong. Cả nạc bà chàng phong. Bà chia bà rọt phong. Thay nâng rọt tha bị bà phong. Bà kích tới á đôi thay. Ý chờ anh đại. Bên à rõm á bông bông bị ọt thay. À rõm á đà ta nà bà rọt. Hát ấy bà rõm bị ọt thay. Chết ta miên à rõm thay. Anh ấm bà chàng mùi anh tê. Anh bà chàng chờ mà nâng mình chạy bài ruộng trong tới con. Anh bà chàng cho mùi nâng ca vô là bao nhiêu ta. Tiên vì ai mà cái lãnh thơ ta. À rõm chẳng á bông ồn. Bắt ớ à rõm thay cái lãnh kia bánh. Bánh bực kích á. Chồng. Anh đôi chìa bà chàng mùi nữ trở ná. Đôi cua thay đá. Bắt à rõm mắt thấy bông ồn. Đà ta ná bớt bớt bớt. Bà ta kia đại mà ơi xí á bông ồn. Nhóm bác bồn môn kia. Kì kẹt hốt mắt hốt tới xì phìm tầm ồn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Miền Bắc là anh em kết nông đo khăn nông chất bao nhiêu mà nhá. Anh em kết tháp bờ kéo
ta pi à khang cá tới bông bốn bực không ai xuất tới mà chọn bánh nhóm nhưng thà ỏi bánh mỏng ấy chết rồi ta mà quả chọn chui kế cái chọn sẽ làm ảnh nhá đôi ấp mẹ rắm chọn rồi tới bông bốn à rắm bật thay khla chứ à rắm chăng bánh nhóm chết đào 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 tới ấp miền cá thay khla chứ bông bốn à rắm chăng nhóm chọn prap tham ấy nhóm chọn prap thắc nong à rắm mặc nhóm á nhóm ấp chọn bạch chăng chỉ muốn phò bạch giỏi bao nhiêu anh tê nè anh ai nè khát lôi rô xin sao bán đôi ở lời tê bây giờ lời nè anh cần tầm này thống nè anh ai bán lôi trởn chiếm biết là dương chạc sao bánh ta chỉ vất thở luôn nạp lời dương nó mặt thở á vì mình tầm khăn nè lôi trởn nụ nè anh vô khóc tạc nhóm bà chăng cho mùi ạ ca vô khóc bà này anh đúng á bà kết ở chỉ đó bằng ổn cứ dương bà chăng cho mùi nâng ca vô rồi bà kê để khóc mình tâm tới bằng plan dương tê cứ bằng plan khuôn ai nông phong đài thông thả chỉ vất đâm mình tầm bà chăng nơi lời nông tê bọn bọn mơ bà bụt mực sợi xa nóm miên bình tắc bình đầy sợi đạch phèn đầy tầm nay người ta sao riêng thở bán mà bà bụt thuộc dâm bắt mình chạy khóa bà bụt vô thập lời nâng khổng sẽ cái đáy sốc bật bà gọt nơi khổng ngay chật ấy nè thế sắp ngay nhầm khơi bụt à miên hơi chọn miên hơi chọn miên tiết nhầm thà vô khổng hắn không ạ vô khổng hắn không ạ bà sợi nà chỉ vô trời bọn bọn ruột nơi sốc chiêng nông tiết bọn bọn sốc chiêng nông chẳng ngay chắc mang nhom vậy thà bờ sầm pon xin nhà nào đã buộc nâng ác nâng rock si mình bán đôi sừng cung nâng tê có bàn tay xịt đầy sọc nông lời chất miên thông gì nâng sờ bài na bông ổn à xịt đầy sọc cát mà bị cá chui kê nâng sờ bài na bông ổn à luôn ai ọt sọc nâng á khơi cái bàn sọc sờ bài na bông ổn sờ bài na đôi chân không bằng rock si chân á mà đài á ọt thế na bắn nó do máu khơi côn bàn si á bông ổn liếc từ tận mót cái chạy sờ bài na xịt đầy sọc đầy cát mà bị cá chui kê nâng sờ bài na bông ổn à hơi bộ nhạc miên ổn nông á, ổn sở bài anh chàng ấy bằng ổn. Thơ bốn thơ tiên sắp ngay nâng á, còn là rút hiếp ấy, bị thi ấy, cạp bất khăn ông chất nó bây bây giờ tôi luôn đi. Thay ra thằng ngay, khá là thật lạc bốn thật lạc sạn ông tê. Ổn miên sẽ cái đây sốc đi, sẽ cái đây sốc chanh dương ấy bằng ổn. Nói xa ả rõm rồi bỏ dương, chỉ ả rõm chỉ nhạc chúi á, xong bây tờ nhạc đại bà chàng cho mùi nâng dương. Rư nhạc đại dương còn bông đại bà chàng cho mùi nâng á, có dương mẹ rõm thật chúi cái đá. Ả rõm nâng á thưa bắt thay khá chứ bằng ổn. อ๋อกาเพย์คลาดชอบว่าอันอัดประชังจะบุยพอไปย่อใหญ่พอนั่งพอไปย่อใหญ่นั่นแน่โอนนั่นแน่ไอ้คอกเลยอะโอนฮะนั่นน่ะจะก้นเนี่ยนั่นน่ะดอกไปยืงอัดประชังจะบุยไปย่อเจียงยังนะแต่ช่วยสังครัวสัตว์เราบอกยืงเนี่ยแต่โยนเข้าอัมพียืงอะบางคนอารมณ์เพย์คลาดบัดปั้นสัวแต่ยืงอัดงอไปอัดบางคนอัดดาดาตะแค่บ้านโป่งอัดงอก็ปั้นตายอารมณ์มุ่นหนึ่งงอนั่งไปอัดเพย์คลาดบางคนนั่งเพย์มัดอารมณ์ยืงเนี่ยช่วยอะบางคน ช่วยนั่งอะบางคนช่วยตั้งเนี่ยได้ประตูสลายจะมวยนั่งยืนเทียนปีพรัวยืนเมื่อเคยทำเพลย์แต่เนี่ยไอ้กับปงตาดานั่งเบียร์อัดตรำเติร์เต้บางคนอากาศประหยัดตัวคนอันใหญ่จะคอยแต่ว่าบัดนั้นคอยแล้วมาโต้ป่ะ